Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, husu atu kontinua prosesu modernizasaun Forsas Armadas no Forsa Seguransa, maibé tenke hametin ho kualidade umana. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten ida-ne'e liuhusi nia diskursu iha serimónia aniversáriu transformasaun FALINTIL ba F-FDTL ba dala 22, ne'ebé realiza iha Kuartél Jerál F-FDTL Fatuhada, Dili, kinta-feira semana ne'e. Tenke halo kontinua prosesu modernizasaun ita-nia Forsas Armadas, no mós Forsa Seguransa. Maibé tenke hanoin didi'ak, di'ak liu, efetivu ne'e menus. Maibé ho kualidade aas liu, kualidade umana, ema ne'ebé atu tama haree nia kualidade umana, ho formasaun kualidade operasionál ba nia, i ekipamentu ne'e mós di'ak. Ne'e nia bele halo servisu ema 10.000 nian. Relasiona ho deklarasaun Prezidente Repúblika ne'e, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, ho eis-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur, konkorda. Ne'e prinsípiu ida. Uluk ha'u sei komanda forsa, primeiru-ministru dehan hanesan, vale a pena ha'u iha soldadu disiplinadu, 30 soldadu disiplinadus i kumpridór, duké ha'u iha kompañeiru ne'ebé indisiplinadu mak barak liu. Ne'e pensamentu ida-ne'e mak mantein, prezidente mós hakarak katak di'ak liu forsa ki'ik, para depois sira disiplinadu, kumpridór, ne'e kumpridór, no respeitu sobretudu. Mas ita barak liu para depois soldadu barak liu aumenta problema barak, di'ak liu, ne'ebé ita-nia planeamentu ne'e vokasionadu ba diresaun ida-ne'e. Sem dúvida, ita la presiza forsa barak. Hanesan prezidente, forsa ki'ik, mas tenke profisionál. Soldadu barak, mas tenke kualidade. Se soldadu ita funu karik, soldadu barak, mak ta'uk teen hotu, mas lalika. Na'in-lima de'it barani ne'e, ita bá oin nafatin, ita mate hamutuk, ita fila hamutuk. Mas agora, 1000 maka bá, depois 1000 halai fila hotu, komandante ita mak hela mós, entaun la iha ne'e, ne'e mak ohin prezidente mensajen di'ak. Tanba ita bele dehan Timor ne'e ki'ik. Iha parte seluk, Xefe Estadu Timor-Leste husu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, atu defende territóriu kontra no hasoru agresaun ruma husi liur, agresaun Estadu, no defende nafatin independénsia, integridade, nune'e mós liberdade no povu nia seguransa. Reportajen Selfiana Kait, Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.